Bibi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivut. Qaa, assut. Balanceqaanassuutit. Tamaa. Qaa, shit. Qaa, assut. Balanceqaanassuutit. Tamaa. Qaa, shit. Aloqanngillami. Aluukkut ullumikkut tallimanngorneq maajip tallimaat. Isiginnaarluaruttorisi aamma SMS-ersinnaaneq ammareernikuuvoq 1717-imut SMS-ersinnaavusi video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taakkua tassa toqqagassaapput unnuk manna. Tassa allatut ajornaqisumik ukorsiaa unnummut aamma eqqugassaqartitsissuugut, eqqugassaq unnummut allaanerussooq iPhone 7 nungukkamik. Taamaallaat una eqqugassaavoq. iPhone 7 256 gigabyte guld. Tassa unnuk manna uagut guldinnatsitsissuugut sapaatiuppat guldinnatsitsinata. Yes, come on, you everybody will like sumik. Taamaattumik aamma SMS-ertut akornanni 3000 kronimut aamma makitsiumaarpugut, taannalu aamma suli nalugallarparput, naluarput aamma taassuma ilisimaneraa. Taamaattumik uumap unammissutiginerani kiisalu aamma SMS-ertut akornanni qanoq pisoqassanersoq eqqarsaatigilaaruk taava 1717-imut SMS-ernissinni. Takusaqalaassuugut. Takuniartigu nunarsuatsinni nunarsuannguatsinnut. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. What's up, people? Ulluni makkunani assammik arsarluni unammersuarnermi unammisut ilai unamminerisa ilaanni unammisoqarnerata nalaanni isiginnaartut isiginnaagai unammisut nikingasut maluginiarneqarsimavoq. Ataaseq pissimmat tunnissaanut utaqqigaluaramikku ilaasagooq ammut aqqaqquinnarpaat pissippallaarlunigooq ammut tunnissaminut nangialersimammat. Målmandinngooq ilaat arsamik toqqitikkami uisaannarsimavoq ilummunngooq tupakkami. Isiginnaartunngooq ilai assammik arsartunik isiginnaariarnatik. Imminnut isiginnaariarsimapput. Nuannernermunngooq imatut isigalugit. Ullunilu makkunani isiginnaariarneq isiginnaartunik akeqanngilaq. Maajimi peqqissuusaq. Maaji qaammat 5 kilo sanigorami qaammatinngooq arfineq-pingasut qaangiuppata. Taamannak sanigoriartortigissaguni nungukkumaarpoq. Plaf. Maajimigooq peqqinnartunik neriniarneq avannaani ilungersunarsinnaavoq. Neqiutaanngooq qerisuinnangajaagami. Qaammatimmi allat aamma qanoq ateqarsimassappat? Januaarimi sanigorsarta, februaarimi pualakataqaanga, marsimi ilinniarnissannut immersuisariaqarpunga, aprilimi upernarniarsarigaluaasakkaluarneq, maajimi peqqissuusaq, juunimi peqqinnartutukataqaanga, juulimi sunaluunniit arlaat soqutiginngilara, aggustimi sungiusaqqinnialuttariaqarpunga, timersortariaqalaarpunga, septembarimi sanigortariaqarpugut, oktobarimi qanorippunga, novembarimi tipqerpugut, decembarimi juulli aatsaat. Januaarimi aamma uterlugit. Maajimi peqqissuulluarisi. Soorunami ajulertugut. Kiattorsiorusoqaanga. Ilakkaluunniit mattaangaasapput takassa. Kiat puha. Qeriseqqanga. Tassalu takoreerparput nunarsuatsinni nunannguatsinnut. Unnuk mannalu aamma suli unammissutaasoq eqqaaqqissuarput kuultiummat bronzinnattoqaranilu sølvinnattoqassanngilaq, kuultinnattoqarumaarpoq. Eqqaamallugu tullissaanimut nassiussigussi mobilinnguarsi imatut aamma filmiliukkasi plus 15. Inuusuttuaqqaninngaanniit 115-inut ukiulinnut filmiliorlugit meeraatinnaveersaasallugit immaqa taava nuannersunik sakkortunerulaajusattunik immaqa tassami peqqarniilaarsinnaasunik ajunngilaq kanngunanngitsunik ingasannerulaartunik nassiussisinnaanerussuusoq. Periarfissatsialak plus 15 grader. Aamma massakkut eqqarsaatigisariaqarparput kikkut unnugu kina nassiussisoq toqqarneqarnerpaajunissaanut kina torragineruarput, sorleq torragineruarput. SMS-ersinnaavusi 1717-imut, taamaattumillu massakkoqqissaaq katsoorna 7 sekundit qaangiuppat videot arfinillit taakkua takoqqittariaqarpagut. Tre, to, en, nul. Qaa, assut. Balanceqaanassuutit. Tamaa. Kaa, shit. Qaa, assut. Balanceqaanassuutit. Tamaa. Kaa, shit. Anoreqanngilami. Hey you, tapartaliku, appassaaneqitittartoq, tassalu takoreerpasi videot arfinillit. Ukorsiaa, suli SMS-ersinnaaneq ammavoq, taamaattumik suli periarfissaqarpusi. Unnuk suli inuusoqaq. Taamaattumik massakkut isiginnaarutikkut isiginnaartusi, neriuppunga unnussiorluartusi. Ilumoorsaarneralu naaliivippara. Takuuk una ilanngutassiaarannguaq. Takusassarsi. Takussuarsi. Isiginnaarluarisi SMS amok. 1717. Takuliuk. Aluu. Aluu. Sila nuanneq, silaannarik. Utertaarnikuullunga nuannernerulunga. Takuuk, quttannarputit. Kinannguugaluarnersutit. Uanga Pini. Pini. Fuul. Fuul. Uanga pilluaatinnguaq. Qaa, kammala sorli atsiussutigalugu torrannerussuaq. Qanoq suna? Aana. Akisarpasinna. Tassa illit. Naammaqalu Qaammatit tallimat feeriarluni atatiinnarlugu kiattami. Tassami ajussanngikkaluarpoq. Ikiortissagissaarluni. Uanga ilaatigut tammartajaalaarsinnaasara. Takuuk naluutippajuit. Maani akikiusannguaq. Aammami qanoq iluartiginersoq apeqqutaasarput. Naa, oqaatikka sumut atorlakka. Pilluaatinnguaq, takanna iserniarit. Ajunngikkina. Aa, illillu. Ai, apulak. SMS-ersinnaaneq suli ingerlavoq, taamaammat suli periarfissaqarpusi unnummullu maajip tallimaani suli kalaalivugut. Isiginnaarneqarsinnaalluarpoq, neriuppugullu uagut teknikkikkut ajutuussanata. Taamaattumik aatsaannguaq video takusagut, video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilaqutariiullusi imaluunniit kisimiillutit, imaluunniit marluullusi, imaluunniit Inussivimminngaanniit tamarmik isiginnaartut isumaqatigiittariaqassapput sorleq torraginerunerlugu aamma kikkut tapersersorusunnerlugit immaqaliaasiit ajuutigisarsi ilaqutarsi meerarsi asasarsi sapigarsi nassiussisimasoq imaassinnaasoq tapersersortariaqartoq attaveqarfigineqarsimasusi. Taamaattumik 1, 2, 3, 4, 5, 6, tassa taakkua periarfissaapput aanalu pinnatassaat ujamiunngikkaluartoq kisianni mobiileq oqarasuaangallattagaq unnummut pinnaneqartussaq. Takoqqilaarniartigit taakkua videot arfinillit. Qaa, assut. Balanceqaanassuut. Tamaa. Qaa, shit. Qaa, assut. Balanceqaanassuut. Tamaa. Qaa, shit. Anoqanngillami. Juunip 16-ianni kalaalivugut naggataamik aallakaatinneqassaaq. Unnuk taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqugassarivai 25.000 kroner. Ingasak! Kiisalu unnuk taanna SMS-ertuni makitaasut pinnatassarivai 10.000 kroner. Ilimaq. Juunip 16-ianni eqquisussat. Ova. Tassalu takoreerpagut taakkua videot arfinillit taavalu aasarumut pilerisarput. Taamaattumik aatsaannguaqqissaaq paasivarput, paasivaat qamani aqutsisoqarfimmiut taakkua kiinarigaminnga saperami, taakkua nuinissaminnut taava nuisasarama taakkua pikkorinnerugami tarreqqallutik. Kikkut toqqarneqarnerpaajunersut, sorliit toqqarneqarnerpaajunersut paasisimavaat, taamaammat massakkoqqinnaannguaq takusariaqarpagut taakkua videot pingasut sorliunersut, takanna SMS-ersinnaanerlu aamma ammareerpoq taakkununnga pingasunut. Qaa, assut. Balanceqaanassuut. Tamaa. Qaa, shit! Qaa, assut. Balanceqaanassuut. Tamaa. Qaa, shit! Anoqanngillami. Tassalu unnummut massakkoqqinnaaq unammersuartitagut video 2, video 3, video 5. Ajugaangatsi, ajugaangatsi. Massakkoqqissaaq unammipput. Neriuppugut akeraqatigiillutik unammersuassassasut, unammersuarumaartut. Unnuk manna takutitassaqarpunga pulaartussaqarama. Tassa Akilinerminngaanniit, Nunavuminngaanniit maanga Nuummut videolioriartortut, filmilioriartortut naapissimavakka. Takorusuppisigit? Uanga aamma takutikkusuppakka. Anguteq, Vini aamma Malaya. Tunngasugitsi. Ei. Tunngasuppugut. Una ilinnut. Uannut. Wow, qujan. Qivi? Aajuku. Even. Maani. Maani una sususi? Aatsilioriartorsimajugut qanorlimi. Tarriarsiliortartugut Canadami. Paasisinnaavisiuk, tassa maanga immiussiartortut Canadaminngaanniit. Canadaminngaanniit maanga immiussiartoramik. Tassa aana Vini. Hej. Taavalu Malaya. Aamma Anguteq. Ukorsi, ukua ila immiutsittaramik. Qanormaanna ateqartusi? Qanorli. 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 Ii. Uanga Inuk Qallunaaq. Uupputugu. Nipangihuittoq. Uupputugu. Qallunaaq. Qanormaa nipangi. Nipangihuittoq. Oqaluttuinnassaaq. Ja, oqaluinnaavippoq. Ja. Oqaluinnaaq. Torrak, tukuvissinga, tukusivissinga. Torrak, paasikunnaavik. Qujanartoq, paasisinnaanngissinga. Tassa taakkua unnuk manna aamma ilanngutassiaateqarput. Ila ilissi aamma allanik ilaqarpusi, ila producereqarpusi, aamma filmiliortut, kameramiittut. Qassiuisi maaniittut? Arfiniliujugut tamaani. Arfinillit? Ii. Arfiniliujugut. Atilioriaqarlutalu, nipilioriaqarlutalu aammalu producereqarluta. Paasisinnaassagunarsivarsi aperiumaarpassinga qanoq isumaqarnersoq paasisimanngikkussiuk. Ai, pikkorittorujuuvunga. Tassa aajukua Vini, Malaya, Anguteq. Angutinasuugavit Aunalukakuluujunga immaqa, Mumertik. Mumertik. Angutinasuugavit Mumertiuneq. Aa, ila taanna, ima, ii. Ima. Saalaqasu iPhone taarniartoq. iPhone taassuit. Ii, aa, okay, saalassartoq. Okay. Takanna. Tunniutiinnarpara pissaa. Ajugaasussap. Attaveqarfiginnarumaarparsi. Ja. Ajornavianngilaq. Aa, saklugama. Ja, saklugama. Naa. Qujavunga. Qujalivugut taava. Ei. Qujanarputit. Tunngaviutsilu. Ja. Tamaani Nuummi, qivihuklugu. Ila. Ii, taanna qivi. Tunngasuttunga. Ei. Tunngasuttugu. Tunngasuttugu taugatta. Ajunngilaq. Taanna. Qanormaa aamma. Piujualuit. Aa. Inequnartualuit inuit tamaani. Aa. Kikkulimaatsia. Massakkut suna takulerparput? Ja. Suna? Atilorilaarsimajuit season 5-ngutillugu, pingasuujuit, takugassai Night Dutyt, kisianni iiornartut tissinaaqinnartuugaluaq. Nuuk ikkiarnarpa? Ah, no. Aa. Ei, can't, ei, iqalunni ikkiaraanni. Aa. Alla inunngilaq. Aa. Ei, nalli. Takuuk, aamma nittartagaqarput, takutippaat aamma tjekkersinnaavarsi, qallunaatut oqaatigivara, imaluunniit tuluttut oqaatigivara, qanorli. Taanna qanorli, taakku YouTube-imittoqarpoq aamma nittartagaanut alakkaasinnaavusi, uatsitut, tassami. Nuannarivaa assigiinngitsut, soorlu kalaaliutimmi aamma takusinnaasarparsi, allakkajausaasinnaasut killormoortunik nuannarisaqarsinnaagamik. Qujanarmi. Ilaali. Qujanarmi. Umbula. Butto. Taanna ilinnut. Uannut. Uanga taama mikitigivunga. Ah, my. Oh my goodness, oh my God. Qujan. Qujanaq. Takussuugut ilaa. Qujanarputit. Takuliuk. Hej. Ilumut. Ukorsiaq, qujavunga taakkununnga inunnut, taamaammat finalertut, unnuk manna unammersuartut, paasisariaqassuagut qanoq ittoqarnissaanut, ai, tuluani. Taava aamma ingerlaqqittariaqaratta. Ukua, ilanngutassiaat, takutigu. Hey, you. Takuss. Yeah. Geese Nation. Sealift War. Iqalliaruartarpit, oqalumaannginnaruartarpit. Taama ataatsikkut nalluarneq aamma oqalumaarneq ajornaluartarpa? Nalluaraangavit oqalumaagatit nammisoormanga tammaittarpiuk? Taama isumaaluluanngilerit tunngasuutilaaruli oqalumaarutit Nalluut 7. Taama taakkua marluk ataatsikkut pijuulluarnialigatit. Taanna piulluavittoq aaqqikkuisumarmat tamarmik ataatsikkut pijuulluarniaruit kisianni. Aaqqikkortaujariaqarniaq maliganik atoriaqarniartusi iqalliarniarnerup inuunngitsunik taakkua maligagut naanik atoriaqarniartusi taakkua oqalumaarutit 35-nik oqalumaagakkanik peqqaluarnerpat atoqajuajanngitsoq. Taannattaaq atortaujarialik. Oqalumaarutit Nalluut 7 unnuakkut atortaujariaqarianngitsoq nipalukkaangat peqqikkaangat hiilalulualeraangat iqaluittuujaraangat tahi upaluunniit kuuk aqukkaangavit upaluunniit ikagamugavit tingmihuukkut haannakkut kite-mit igaguit ermikkuvit upaluunniit tusarnaarlualeruit. Oqalugiarneruit, mumilerneruit ilaa. Taama, oqalunniarputit, 1-800, oqalimaarutit 007. Taanna naahaudi amihu chairmanigullu kisianni piuluarniagatit oqalimaarutit 007. Akileruit ataaseerlutit $3-mit. Taama ilinnut nakiutigiuluarniartugut. Utaqqigit taakkua pinneruviuk marruunnik atsinguanik Nuviamit ilinnut tunisiniartugut akeqanngitsumik. Oqalimaarutit 007. Qajumajorjuartunut nalluartartunik. Okay. Pigiartugu. Hey. Sexeqarnanngitsoq, aammalu qajut angutini pijuminanngitsuni. Tippaksauti. Candy pinialeqqagaluartaka. Ulu! Ulu! Ukittialutigu. Kuujuamina, kuumiajuam. Pequioqanngippa? Uanga pequinngitsunga! Nuupiga! Naulli Amaruk, autorti uvanga maqqulianganut katititaungaasiuk. Uvanga huli pequinngitsuinnartunga. Qanoq taima? Nuulu katititauqqaariartugut. Saalagigunnaruvinga kisianni! Unnuatu. Kikkut katititauqqaaraarpat ukiu saqqilaartoq. Taakku unnummut unammersuarneq. Suli pissanganarpoq. Suli pissanganarpoq qanorluunniit 30 sekundiinnanngortigigaluarpat suli 10 minutsiugaluarpalluunniit. Uuma inuttassarsinissaanut pisariaqarami. Taavalu aamma SMS-ertup paasineqarnissaa. SMS-ertup makitaasimasut paasineqarnissaa aamma pisariaqarami. Taamaattumik suli 1717-imut SMS-ertoqarsinnaavoq. Taakkua videot apeqqutaatillugit suna torraginerunerlusiuk. Taamaammat YouTubeminngaanniit takusaqalaarniarta isinnguatsinni. Okay. Oh, watch that nail there. Oh. You okay, dude? Wow, you just embarrassed yourself. That's You know that I'm a big bad brother, rocking the house. You rocker. Oh! I'm a big bad brother, rocking the house. You techno rocker. Unnuk manna ullorput piareertariaqarparput aamma kalaalivutsugut Zulu Kids-iuppuka. Naaq paasivarput sorleq toqqarneqarnerpaajunersoq uuminngalu pinnattuunersoq. Taamaammat takusariaqarparput massakkut pilluaqqusussaagatsigu takoreeratsigu. Takuliuk. Inniki Kirstine Johnsen unnuk manna videonik nassiussisimasuni toqqarneqarnerpaajulluni iPhone 7-innappoq 256 gigabyte kuultinnalluni. Inniki pilluarit, tassa video nummer 5, unnuk manna toqqarneqarnerpaajummat. Pilluaritsi, pilluangaaritsi, sulilu aamma pilluarneruleritsi, pilluaqqagitsi, panerniaqinasi. Ila. Unnuk mannalu aamma SMS-ertuni makitsisoqarsimavoq. Makitaasorlu unaavoq. Tortuhuk. Se. Jep. Unnuk manna makitaasoq paasivarput kinaanersoq. Pele Jeremiassen makitaasuuvoq unnuk manna. Pele pilluarit! Sianerina! Inniki, takuliivippugut! iPhone-ermi filmiliorisa. Unnuk manna kalaalivut tallimanngornermi maajip tallimaani tamaanga killeqalerpoq, tulliani aamma maajip aqqani aappaani tassa 12-ani takoqqikkumaarpugut. Eqqaamallugu nassiussisussaavusi plus 15, 15-ileereersimasunik videoliorlusi inersimanerulaartunik aamma videonik perusukkatta. Eqqaamallugulu. Unnuk manna qujanaq taavalu pulaartukka, Malaya, Vini, taavalu Anguteq Qanorlimi. Ilanngutassiisartut ilaalu tamaasa qujaffigivagut. Ajunnginniarisi, nuannaarluarisilu sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk. Pipi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.